Míatɔ leke mi fɔna ma? Gbeɖegbe be dɔ mi fɔna ŋke ɖea? Activité wo ɖe kradzi ame sia ame fɔ nyuie ɖe mi wɔ egbe be ŋkekea nyuie ɖea? Ne mi le kame mi kɔ asi yi dzi miaka sem viɖe loo. Dzi mi le kame le agbɔsɔsɔ me loo. Ne mi le kame mi kɔ alɔ yi dzi ne makpɔ mi si be amewo nene miaka sem eye zã ɖe. Oui, les femmes solidaires, míatɔwo egbe be dɔ egbea mi la pompo kuɖo dépigmentation kudo ebe mésaventures kudo ebe bienfaits wo dzi. Donc même ne ŋgbagblɔ nya ɖe ne touché ame ɖea miasɔ kem lo enu kpo mi le ya dzra ɖo. Donc wetrɔ mia pompo kuɖo dépigmentation ko woyɔna be ŋutikoko. Enu ye nyo le mea ku nu ke nyo le me oa miase asi tɔ nu ɖewo dzi le me tam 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 tam. Donc ne mi sɔ gbea ne miatɔe dzi loo. Oui, les femmes solidaires, nya be amewo le mía me fi yawo kona ŋuti. Amewo wɔna xlexlexle. Ame ɖewo dzina be yewoasɔ ku yevo zi ɖeka tam. Ŋutikoko fi ke be so. Ŋutikokoa eso Amerika. Ke edzo le Amerika eva yi Asie. Ke edzo le Asie me eva Afrika. La dépigmentation a commencé en Amérique. De l'Amérique à l'Asie, de l'Asie à l'Afrique. Vɔ ke va ɖo Afrika egbe etrɔ zu fléau ɖea ele gblẽm le mía ŋuti. La peau noire se fait rare maintenant en Afrique, pour ne pas dire au Togo. Vɔa enyi ŋɖe ke on est en train de perdre notre identité. Oui, on est en train de perdre notre identité. Míabe identité ale bu. La peau noire, c'est une peau qui est très riche, une peau qui est reconnue, noire et ébène. Ça se fait rare aujourd'hui et ça fait pitié parce que l'Afrique est en train de perdre sa beauté. Mes soeurs, mes frères, mes mamans, réveillez-vous. No dziwò agbaze yibɔ ɖe, nya be la sɔ ku Mawu sɔnɔ. No dziwò agbaze dzẽa, nya be la sɔ ku Mawu sɔnɔ. Vɔa ne ele yibɔ ne wòdza dzre ɖoa ɖe, gba be yeawɔe kaka ne yeasɔ ku yovo o. Wòle akpɔ ame ɖewo kona ŋuti kaka agbaze va nɔna se zie ko be agbaze nene. Eŋua ŋgba va dzena me o. Et là, tu commences par être à l'abri du soleil. Parce que quand tu commences par te dépigmenter, on ne supporte plus les rayons solaires. Parce que et couche qu'elle a protégée peau contre le soleil, mi détruit couche. Quand le soleil frappe la peau, ça rentre directement dans la peau. Et ça cause certaines maladies que je vais citer tout à l'heure. Donc, les découcou gande na mia dada kokoto le dépigmenter en fond. Hein. Parce que c'est fléau de Bénia, ça détruit aujourd'hui l'Afrique. Ça détruit aujourd'hui l'Afrique. On n'a plus d'identité. Hein. Nous ne sommes plus des Antillais, mais la plupart, nous, d'Afrique centrale, là, Afrique centrale, tu pas trop Antillais. Oh. Antillais, cheveux crépus, nous ne sommes pas des Antillais. Il va bien, mais on va laisser yovo nene. Mama découcou be dépigmentation, mi a ralenti ne vide, élevé verento. Eh, no nyo, eh, no konti dzena me. Ne wonyra ŋɔti ma le gã to ba nɔ se kpokpo nɔ kpɛtɛ ne vɔa ye kpo va kpɔ gavi ɖe yewo si amia ɖe ŋɔtia keke buna afi wonyra ne wa keke wɔn la bu o ne ta avɔ vi ɖe la dze o o no no ŋutɔ tɔ nu vi ɖe do tsɔ la ze le amewo me emi gbɔna be miawɔ xlexlexle vɔ xlexlexlea ɖe mi ŋgba sɔe sɔ nɔ yi ŋkɔ xlexlexle va wɔna xlexlexle ye agbetɔ va nɔna se amango ɖiɖi ene wòle akpa ame ɖewo be alɔgodzi va nɔna se zongo me be gawu ene ko sɔ ŋuti sɔ ko vɔ ŋdɔkusu le ɖu wa ɖe nuke le dza wɔ o ne wole ko ŋuti wole kli mea ɖe edzena me agbazea he na wonyana kpɔkpɔ owo ya le sɔdza lãyi me ta miɔ flɛsɛ ɖeka ye ahoetɔ ɖe ɖo exɔ wa ŋuti owo wa sɔ ŋuti sɔ ko le si agude enea le ko le dza wɔ ɖo ame ke le sɔdza lãyi me la te ƒle clim parce que sɔdza lãyi ne xɔ tiglo 17 000 18 000 le abe ate va ƒle clim 45 000 de sɔdza lãyi mea Funfunu yo gbɔna bena be enyi la ɖi ɖe guime na la tu wazo na vu ɖi ɖe guime na la se veve nyi la ɖi ɖe guime na la tu wazo parce que leke alɔgo dzidze bɔ si be kpedzi gawu enea wòle va be yɔ ami ke amewo si wonya kpɔkpɔ ye kpe ye dzo si ye ɖi bibi sako lekea egɔme be teƒe ko le ŋusɔ ku ba si ami o vɔ ke masa sia masa nya kpɔkpɔ masa le clim me masa esrɔ̃ ƒle ʋu ne ʋua le climatisé eba xɔme le climatisé woya wo mana ko le wo ya ɖe oku srɔ̃ mi le sɔdza line me esrɔ̃ wa nyi caporal le camp me vɔ woya wo wa ko ŋuti di be ya sɔ ku masa dada nye o ma te réussi o ɖe hein masa wa ele zã gazinier le axome owoe wa le zã anakezo ezã me aŋɔlipoti o si na vɔ woe wa le ko ŋuti est-ce que la te réussi a ao ma te réussi o vɔ ŋuti koko dzena me enana me nyana kpɔkpɔ o te nyra ɖe kpekpe vɔ ne o tɔ ŋuti koko aɖe. Ça, de mon côté, je peux dire ça multiplie la beauté, ça rend la femme belle, et ça rend la femme très séduisante, très croustillante, très attirante. Et quand les hommes passent, les hommes te font l'amour à travers leurs yeux. Les hommes te draguent à travers leurs yeux parce que tu es belle, tu es claire. Et les Ivoiriens appellent ça clairmentos. Ŋuti koko ne wole ko ŋuti kakakakaka, mi ɖo épiderme, mi ɖo derme, agbazea ame tɔn be nyi na mi. Ne wova ɖe épiderme dzo vɔa, funu ye ne wodze abia, cicatrice va tina agbazea me. Ame ke ko ŋuti ne dze abia, abia lɔna kuna kaba o. Eshɔna si ŋutɔ. Ye cicatrice tina agbaze me na ne et les cicatrices n'arrivent plus à partir. Agbazea dɛdɛn gbanɔ ne me o. Wòla kpɔ nuvi ɖe wɔ kpɔe la kan. Enuvi ɖe wɔ kpɔe la kan parce que woɖe épiderme dzo. Derme ekpɔtɔ dɛdɛn gba le me nuvi ɖe kan kpɔe kan. Woƒo tome ne kpɔa funfun ɖo fun ɖo husrɔe. Wòle kpɔe ɖa enu ke ɖena fun le enua ŋutie wa. Ye wòla kpɔ bena be wòwɔ nuvi ɖe koku srɔ̃ mi da kɔe ƒoa wòla so ku hu yayaya kɔ ɖe. Mikpɔ nu ke gblẽna le ŋuti koko ŋutia. Enu ke ɖena fun le ŋutie wa. Ye zɔzã ne ŋdɔkusu hu leke ye ŋdɔkusu ƒo ŋuti kotoa ɖewo mumuna. Woɖe awu da ɖea womate tɔ atome na wua va yi o. Eye na ŋutikotɔ ɖewo anɔ le si trois fois par jour pour éliminer les mauvaises odeurs. Ŋutikotɔ be anɔ gɔme biana si be azetɔ be guime ene. Ne zozo be yeawɔ ŋutikotɔ anɔ gɔme wɔna hɛ ne asɔ woɖu go ɖo tu ɖe anɔ gɔme ne ye. Nyema gblɔ neneke wo atame tsã wɔna na woe wa. Nyema gbɔ able mi o. Nunyana kpɔkpɔ kui ɖeka ŋutɔ. Ye ŋuti ne wòle ko ŋutia clim me ye wòle anɔ ebe réussi na. Mikpɔe ɖa. À la longue, elle va provoquer un cancer de peau. Parce que nous va les dernières phases à dire, nerf quelque mal noir. Elle va provoquer un cancer de peau. Ye olana kpɔ be à la longue, burubu yo la no va gbaze me no, champignon la no va gbaze me no. Eɖewo va miana ɖo ŋuti na ame ye gbɔna be amea trɔ zu gbenu ya gboviti. Souvent ame ko le naturel nua wɔna. Bouton la va mio ɖo kɔ me no kudo kɔ gɔme wo kekeŋ. Ava trɔ zu gboviti anɔ te wo agbetɔ va nɔ miɔmiɔ si ati ene. Nuwo kekeŋ ce sont les effets de la dépigmentation. Ye ame ke se dépigmenté na no dze va wɔ césarienne na mea, enɔna difficile no tɔn ame be lena. Agbazea ŋgba le nɔ ele lâché na parce que dɛndɛn ŋgba le mo. Ewɔn la sa greffe la va nɔ lé o. Eɖewoa ɖewo va sɔna ame yina bokɔnɔwo gbɔ ye wova sana gbedo abia agba abia kuna. Ŋutikotɔ be abia enɔna risquant. Zɔzã ne va wɔ accident hee lolo. Ye ŋuti ŋgblɔna be ne wole ko ŋuti kaka ne woɖo ƒe ɖea, woɖo la ɖiɖi. Ne woma ɖiɖi o woatati. Vɔ ne wole ko ŋuti keŋ gbɔ la tatia, eɖina kokoe alo. Amewo la ko ka ɖe parce que egui gɔme kekeŋ la nyrɔ ŋkume kekeŋ la nyrɔ nɔ. Wòɖa kpɔ ame ɖewo ne egɔme be ako ŋuti atatia nya wɔwɔ nɔ ne ŋuti. Ne womenya ɖe ko tana ti amisisi le ŋuti koko me oa, ŋkuwo me keŋkeŋ la va nɔ si be ame lolo be axatome ene. Wòɖa tɔ ame ŋuti va yia, wola ko. Mawu be nya, amewo ko ŋuti le dume fi womenya ɖe ko la tati ko wotatia ne wokpɔ wo le mɔ dzi ase be wosɔ hera zo gbɔ ye. Abo gblẽ amea ɖo lãme gadzi ye. Ŋkume nyana kpɔkpɔ na wo. Pour arrêter la dépigmentation, il faut savoir le faire aussi. Il suffit pas be makpɔ be amia ke le sia nye ŋgba asi ko awo. Ne wowɔ nene ame nye wola gblẽ. Wola gblẽ. Ye ami ɖewo le asia me gbegbea, wokpɔtɔ le gblẽ mi le asia me. Ma si te woatsɔ be nyikɔ mi la se. Ne mi kpɔ nene be amiwoa, mi nɔ tɔ akpa ɖeka nɔ no na mi tsã, mi ŋgba xɔ. Ŋutikoko be effet secondaire wa ele nyi vergeture. Vergeture artificielle parce que vergeture a ele ha ve vergeture naturelle ele. Ene wo fɔfo wo klu ƒodo dzia, eva nana ame wo klu gui dzia, efli la kpa gui ku ƒodo nɔ. Ne wo traitea, edzona enu le wosɔ traité ne vɔa vergeture artificielle a eye nyi ne wo ko ŋuti ye ŋuti wova fɛ̃ si be saucisse ke le ami me ene. Axatome afɛ̃ nɔ kpokpokpokpokpo. Atagɔme afɛ̃ nɔ. Ame ɖewo be axatome ŋutɔ va ɖɔna si evi nɔ ba nɔ ene, efli kpe kpawo nene. O, o ma va ŋu sugbɔ kpoa na be yeaɖe awu le zo ŋkɔ wa mɔ wa. Nyɔnu ɖewo la ɖe awua ne wokpɔe ba ne wokpɔ ŋuti na wo se be eda kɔ ku panthère le gbe me. Ŋuti kekeŋ va wɔ rɛ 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 ene. Wo ŋutɔ sɔ ga va ƒle dɔ. Ŋɖe kuku ne mi kpɔ vite fait le asimea ɖe, mi ŋgba gogoe o. Ne mi kpɔ Perfect White ɖe, Perfect White mi barabara ɖe be nyi ke ye wova le wɔ le Togo be anyigba dzi egbe. Ke ya amewo ŋute le gblɔm kpɔtɔ ŋgba le gblɔe lo. Wobe ne woƒo ŋpo so wa ŋutia ɖewo convoqué na me le justice. Le ƒo ŋpo so wa ŋuti ne wose wo dzi o nyɔnu convoqué le justice ma tɔ nɔ parce que j'ai des preuves. Nye ŋutɔ ŋple amia ne mama nye evuvu mama nye be agbaze kɔ ɖe fifi dzẽ ɖa ke ye mo regretté ya. Ekaka nɔ na nyagã kpo vi nu ya Perfect White be ego ame tɔn kpo nyagã nye si nyagã be o yele plɔ vi nye di ami na mbo mama ami ahɔe na nyuie ɖe ŋutɔ ye mple va na nyagã. Mama nye yɔnɛ be Perfect ye mple Perfect wɔn ame tɔn na nyagã. Nyagã si go ame tɔn trɔ zu yovo nye mi asi di ke agudɔ kɔ ɖo ami wɔn ame o. Ne mi kpɔ Perfect White a, mi to ne be yewom le di ebe nyɔ lo. Si Perfect White efli kpa nɔ na nyagã kɔ ɖe nye ŋutɔ ebe nu wɔm zizi nam. Ne mi kpɔ Perfect White, mi to eŋuti. Ne mi kpɔ Top Gel a, mi gba gogoe o. Ne mi kpɔ Topifram ko fiɔ na, mi to eŋuti va yi. Topifram Gel Plus, mi to eŋuti va yi. Ŋde kuku gã ɖe na mi. Ne mi kpɔ dodo le ko yɔna be dodoa, ele gblẽ ame kpɔtɔ gba gblẽ ame le dume fie. Amewo la ɖi ɖase. Abidjan ba miwo ɖe mi dza yi nɔ ami ke mi dro ki nɔ lea, mi gba nɔ zẽ o. Ŋde kuku gã ɖe. Ne mi hlẽ ami ɖe dzi ye hydroquinone gbe le mo, woŋlɔna be de 2% d'hydroquinone ɖe. Dada nyɔ mi tati. Mi gba kpɔ be kpɔ c'est 600 700 ɖe. Ne miasɔ agbaze sɔ gble o. Ne agbaze gble nɔ dze dzre ɖo ɖe, womdza xɔ 700 o. Ça coûte des millions. Ça coûte des millions. Nu oyi fia mia gbɔ Togo fia womewɔna botox o. Yovode Hong Kong, Dubai wowɔnɛ. Botox le wowɔna ɖe ŋkume na me. Lifting le wowɔna. Vɔ Togo fia womewɔna lifting o. Womewɔna botox o. Mi le kpɔe ɖa. Agbaze be traitement ɖe kpekpem le fi wowɔnɔ. Agbaze be kɔndzi ɖeka ke le ele nyi ke le gbɔ si me wa vɔ ne wo dza yi 4 heures yɔ la sa zikpe via yina yi ɖo funu. Vɔ ne wo yi tsã, mu yi nu dzɔm ɖo le dza wɔnɔ parce be wo le dza te traiter problème ko le ɖo na wo. Sauf ne wo ɖo gɔ yovode alo yi Dubai alo yi Maroc alo yi Turquie wo la te kpɔ gbɔ o. Afi ko ye chirurgie esthétique le évoluer le wa. Donc dada nyewo, ŋde kuku be miadza yi na dépigmentation. Cancer de peau. Ye nyɔnu ko gba ko na ŋuti tsã. Ŋuti koko ba mia, ame ɖewo si ne kaka si na mi na koloa. Koloa ŋutɔ va wɔna tobotobotobo si Afrika tennis ene. Wò la kpɔ nene be nyɔnu ne mɔ vo lekea, kola be nugbɔ keke va wɔna pum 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 awɔ dzẽ ɖe. Pomade wɔn ne le ɖo kolo me na mi, egblẽ na flore vaginale. Ebe provoquer na infection. Mi gba nɔ si ŋuti ko miwo ɖo koto me, anɔ si ɖo koto dzi o. Wò la ko ŋuti vɔ koto wa, ela fiɔ si ba fɔ xome ene. Ame ɖewo wa dzina be kolo ba fiɔ na yewo parce que kola ŋutɔ nu yibɔ be yina. Wa ne wokpɔ nyɔnu ɖe be koloa wosi aguda be koloe. Wosɔ koloa sɔ ko da ɖe vɔ eŋɔ keke wa enana infection. Mi ne wɔ très attention na agent dépigmentant o. Mi la kpɔ ame ɖewo wozãna tura aɖi wɔm nye aɖi nyuie ɖe o. Savon germicide antiseptique. C'est vraiment un produit qui est très très dangereux pour la peau. Les produits qui contiennent des mercure, corticoïdes, aɖiwo ne mi kpɔ nene be aɖiwo ɖe, mi nɔ tɔ akpa ɖeka nɔ. Ye ŋuti koko be ami tube ɖewo lia, mi zãna va mi mu nya enu ko ŋlɔna ɖo edzi o. Yovo ko wɔe, womu wɔe be miasɔ ko ŋuti o lo. Le kɔ ne ma dermatozo, oui. Ye wo bena bo asɔ traiter. Mi kpɔe ɖa agbaze me be dɔwo. Vɔ ko va le sia na longa, ebe effet secondaire wo va nyina dépigmentation. Ye ami ɖo ami gbogbo ɖo le wa mea, mate yɔ be nyikɔ na mi. Nene ba mi ne mi le sia, eva nana glaucome. Ŋuti koko be produit ɖo le ne mi le zã tube ɖo wa, tube wo va nana glaucome si be Neovat. Neovata, enana glaucome. Mianɔ très attention. Je parle avec des preuves à l'appui parce que be wantɔn le ɖo notice a dit munyi obe o. Ne question de la médecine, mi la te no poser question faa. Vɔ ŋdi kuku na mi be ŋuti koko aɖe miaɖiɖi vi ɖe eye injection ɖewo tsɔ le ya amewo do ne gbosɔ le ko ŋuti. Nyam nɔ Abidjan ye dzesi produit wɔn le. Mi ɖo Kenacol le funu. C'est un produit très dangereux. Kenacol a oh, c'est asthmatique be injection be si je ne me trompe pas. Asthmatique ba injection be ne nyem le se le tromper wa. Na me ɖe nya ŋɖe ku ɖe ŋuti la te gblẽ mi la se va. Kenacol a amewo va le doe kudo dose ɖea eva le agir ɖo épiderme dzi ele dépigmenté peau. Eɖe tsã gba le tɔ Diprospan, c'est pour les sportifs. O donné ye be lutter contre les cicatrices. Diprospan moi-même j'ai été victime. Diprospan wa gbea amewo do ne sɔ dépigmenté na. Vɔ no do ne mu xɔ ame ne enana me kpɔna la me. Mi très attention. Très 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 attention. Abuya ɖeka ɖe gba le sẽ ŋutɔ ɖeka ɖe gba le eye tɔ triandeng. Triandeng wa eya ye no ya Abidjan ye le top egbe sukuluviwo ame sia ame nɔna dodo. Wa no le da abuiwo no mu dzi vi kpɔ wa wo gbana vidzigbo dada nye. Ewɔna dɔ le o vɔ ŋgbana vidzigbo. Enu injection ame tɔn ko wo mu cité wa ne mu sɔ ordonnance sɔ yi o wa ma se na o. Vɔ nyina nu egbe mi le ple le singli me mi le zã. Mi le ple le noir me mi le zã. Mi fait très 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 attention. Wala kpɔ nyɔnu ɖewo le wokɔ ŋuti kaka wova to moustache. Parce que produit cosmétique ɖewo le ko le zẽ à la longue, tu vois la femme, tu commences pas à pousser des moustaches. Wala kpɔ nyɔnu va to na moustache légèrement va to na gɛn. Ami ɖewoe wɔna nene lo. Efu la to ɖe ŋkume nɔ. Alɔgodzi la va nɔnɔ se forêt sacrée ne. Nyɔnu la va nɔ plɔ gɛn. Ŋutsu le zã rasoir, nyɔnu tsã la zã rasoir. Amia ɖewoa, wonana efu tona ɖe ŋuti na mí. Yo. Oui, alo tata, ŋdɔ akpe nɔ ɖo enyawata. Wokpɔ si be ne wosɔ ɖe dépigmenté no dza tatia. Savon de Marseille yo la no zã. Savon de Marseille alo savon de gommage yo la no zã. Vɔ ele nenea, kɔ le be ŋɖe le wo préparé na me ko fiɔa. Ma va fiɔ nene be nua yo la wɔ la no zã. Nene be nua ŋutɔ tsã, m préparé ne m sa ne ne wole dzia, ma te préparé, ma se no. Enuwo li ke wole fifi egbea mi wɔ recherche wo ke mi le ɖu tu na nene be nuwo. Donc, mi dépigmentation be bienfait wo kudo be mésaventures wo ye mi wɔ egbe wa. Ne question wo lia, mi le tɔ te nya be question. Oui, allo tata Elisa egbe be dɔ ye. Wole kpɔ vergeture artificielle a. E prend na temps ŋutɔ ke ŋgbe be dzona. Ami ɖe tɔ biol. Biol wa no le si ɖe dzia emio ne vi ɖe. Vɔa mu dzona kaba o. Mi le kpɔe ɖa. Vɔ efli kpakpa naturel a. Ne wole si aloe vera ɖe dzia, edzona. Ne wole si biol ɖe dzia, ebuna. Ne wole si yɔkumi ɖe dzia, ebuna. Eye wangashi be ami ɖe le mía degbe mea, woyɔnɛ be nu ya nanum. Ehuena ɖo ɖe. Ne wole si ɖo fli kpakpa dzia, edzona. Vɔ efli kpakpa artificiel a, ɖeko be e améliorer ne zrɔ̃ le eme. Vɔa melɔ̃na dzona o. Wokpɔ si be tɔwo ko le gblɔ vergeture naturelle wa. Ewa ne wo traité na wɔ la dzo. Ami ɖe tɔ biol alo wola yi ame ko sana yɔkumi gbɔ abena bo le di nanum. Wola kpɔe le agoa si yeye. Nanum wa enyi na wangashi be ami ɖe wangashi be ami ɖe ye wokpana le edzi ye wosina. Ewɔna vergeture ŋutɔ. Ewɔnɛ ŋutɔ. Wokpɔ be ko wofɔ fua woklu ƒodo dzi. Ne nyɔnu fɔ fu ƒodo fiɔ ye woklu parce que ne ɖevia le to ɖa ƒodo dzi fiɔna me. Ne woklu ƒodo dzia efli la kpa ƒodo dzi na wo kpoe. Wola kpɔ nyɔnu ko woklu ƒodo dzi sugbɔ le fufɔfɔ be gamea, woa be ƒodo va wɔna sunya sunya si be su ene. Wokpɔe ɖa ƒodoa va sunya na wo si bokɔ nɔ kpete ene. Anya be woklu ƒodo dzi sugbɔ. Wokpɔe ɖa ame ɖewo egui fiɔna wokluna gui kaka eguia va gena si be wobla asi ɖe rɔba me ene. Efli la kpã gui kaka eguia la sri. Problème woe wa. Photo ke le kpɔ wa vergeture ke wɔa mele naturel o. Wozã ŋɖe be ɖe to nɔ. Wozã ŋɖe va yi be ɖe to nɔ parce que vergeture wa mele naturel o, mele possible o. Ne wola to to nyawo na me la dzɔ dzi nam. Wozã ŋɖe va yi be ɖe to parce que be efli naturel ŋkpana me nene o. Oui tata, ne wole dzi la tatia ami nenea collagène be amiwo la nɔ si. Wola nɔ si collagène be amiwo. Kudo ami ko me huile d'argan lea, même huile d'argan ŋutɔ tsã la te nɔ si ɖo ŋuti fa. Wole kpɔe ɖa. Vɔa ne enyi be wòdi be nye ŋutɔ mafiɔ ami ɖea, problème le mate fiɔ faa. Wokpɔe ɖa. Oui tata egbe be dɔe. Success ami xoxo be nyi. Wonya peke me dzesi success a. Success le ebe gamme keke ŋu ebe lotion na anyi, ebe crème visage na anyi, crème du jour na anyi, ebe tube le. Nye ne gamme wa gba le gbɔ à l'époque c'était ka 2 millions la kpɔe le. Success a et année ke me dzesi success o. Mle dzesi si success dans les années 95. Ye me dzesi gamme de success a. Nye nyana dodo egbe le asia me na mi fifi o. Success ba ami sã atukpa me be nɔna ne gẽ kpɔ egbã. Ebe lait enɔna go me, lotion nɔna rɔba me vɔa ebe ami crème de visage jour et nuit enɔna atukpa me. Enya ne egbe ne be gba sã xoxoa enyo vɔa fifi kpo nye ŋgba mɔ nu dze ŋuti o. Ye magba sɔ yi dzia, ame ke ko ŋuti kaka le au top nea, enu me nɔ ŋutɔ, enu me na ŋutikotɔ ŋutɔ. Enu ke peau normal tɔ la le ma me wa ŋutikotɔ la le la me la ɖi wash. Ŋutikotɔ ba gbaze va bina si be ame ke nyi funɔ nene wogblɔna be funɔ trɔ zuna ame mumu nene ŋutikotɔ va nɔ wa. Ŋgblɔ na mi sã be ne wodze adea mate nɔ wa gbɔ. Womumuna ŋutɔ. Ye ŋuti ne ame ɖe ko ɖe ŋuti mu le na si oa, ŋta Mawu nɔ ne woxa ebe axatome o la te sɔ ƒo afitidesi. Nye ma gbɔn able mi o. Ye ŋuti ŋutikotɔ ɖo anɔ le si au moins trois fois par jour. Au moins wa trois fois par jour. Parce que be ŋutikokoa enye nu ɖe be wo exposer ɖokuiwò à plusieurs maladies de peau. Ŋgblɔe na mi, burubu yiwo le funu la lé o, champignon le funu la lé o. Mi le kpɔe ɖa, dartre le funu ela lé o. Donc agbaze be dɔ ɖe kpekpea wo le exposer na microbe ɖe kpekpe. Nya na amewo le clim me le ko ŋutia, ŋse woatɔ gɔme. Leke ame la nɔ sɔdza la yi me abe asi ami ma, mi gblɔe nam la. Wo le sɔdza la yi me le yi ge kpɔn gaze. Ge kpɔn gaze ke no lia dzi no humi tome kekeŋ wa eye nu ya déchet toxique kekeŋ wa woɖona dɔme nana mea. Wòle va exposer peau ɖo funu bo le yi gaze asɔ microbe wo le. Ŋutikoko aɖe, c'est pas pour celui qui veut, mais c'est pour celui qui peut. C'est pour celui qui peut. Enya wɔna ŋkpɛ na me ŋkpɔna ame ɖewo si na mia ne se métis vi ene le mɔ dzi vɔa ne woɖo ebe axomea, ne woɖo ebe axome wo makpɔ valise kawusatɔ le sa 15 000 tete le xɔme na wo. Woaba wo le bafana kpete me. Awisatɔ be guérisa hi-fi. Woaba wo le guérisa hi-fi me. Womu ɖo valise tete drone deux battants tete mu le xɔme na wo. Woaba wo le xɔme ne vome vɔ le ple 45 000 be ami le si. Lele 1 million be portable. Mèche humain n'en parlons pas. Wɔn va kpɔ abe dɔn pe la wɔ nzizi no. Vɔ na mi ɖe to gbea. Wala be enye dza ƒu dzi Ophelia gbɔ ŋɖo la va ple amia. Ophelia le ɖe ami nyuie ɖe ŋutɔ. Mama Nicoletta Gracia gba ɖe ami ɖe tɔ ba amia ɖe kɔ ami nyuie ɖe ŋutɔ. Ŋuti kɔkɔ ba mi xɔna ti lo. Mu nya yina va ple Salomon mi 200 va ƒo desi mi le gblɔ lo. Vɔ no le dza ko ŋutia ɖe. Il faut être aisé. Ame ɖu nu kpɔtɔe si na mi. Ame ɖewo ba mi sisi ewɔna nzizi na nam ŋutɔ. Alɔvi ta va nɔ kpɔn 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 si antovi ba alɔvi ta ene. Yɔ o ma kan ɖuɖu ado ne srɔ̃ wɔ plaisir nea. Eɖe fu ŋutɔ. Ye nyɔnu ɖewo le no ke mi tome no kpɔ mi tome na wa. Ewɔna globoe yibɔ ɖe gɔme be ami ŋute dena fu nana na wo. Nke le nyi nua o. Nyatɔwo. Ŋgblɔna be ne wo la wɔ dɔ ɖe no ma te wɔe nyuie ɖe kpɔa, vaut mieux tu laisses ça tranquille. La dépigmentation, ça détruit l'Afrique. Si je peux avoir les moyens pour faire des campagnes ou bien pour faire des carnavals contre la dépigmentation, je le ferai parce que il y a toujours des innocents qui tombent là-dedans. Tchou, ça tombe dru. Anglais, mouton one way. Il y a des innocents qui tombent toujours là-dedans. Moi, je ne refuse pas. Hein. Je suis victime, j'ai été victime. Je le dis chaque fois. Je n'ai pas réussi ma chirurgie, je ne l'ai pas raté non plus. Mais les enfants qui sont derrière nous, qui pensent que c'est un truc qui est bien, un truc qui est bon à faire, je leur demande pardon. Arrêtez la dépigmentation. C'est comme si tu es en train de signer un pacte avec le diable. Quand tu rentres dedans pour sortir, c'est un problème. Et puis ça détruit la peau. Ça... Et puis il y a un truc aussi que j'ai oublié de vous dire. Ça provoque les rides. À très tôt, à bas âge, tu commences pas à avoir les rides en bas des yeux, au milieu des yeux, au niveau du menton, au niveau du front. C'est juste plissé, né? Et des fontons. Ame konanti. O ma ɖo âge ɖe koko vɔa agbazea me va nɔna kpɔɖɔkpɔɖɔkpɔɖɔ se be dzukuvi ke mo fi mi si ɖe sɔ da ɖe anyigba ye. Ezaza no nyɔnu yiwo kona ŋuti wogbɔ wɔna shawa ekuna nyagã me kabakabakaba ŋutɔ. Donc enɔ nyo. Mi ma te gɔme be miatati ze ɖeka o parce que mi ƒo ta ɖo me vɔ. Ŋɖe kuku aɖe mianɔ ɖe afɔ yi ŋgbe mi ɖeka ɖeka mianɔ to ɖe vɔ mi ƒo ŋkɔ na miabe viwo be dépigmentation enu barabarabara ɖe fléau barabara ɖe be nyi ke le gblẽ Afrika gbɔna. Kpɔa ŋda kpe na mi enɔ nyo. Nke na ɖe gblɔ nene o. Egbea, l'Afrique perd sa dignité. Elle pleure. L'Afrique pleure parce que ses enfants sont en train de perdre leur identité, leur ethnie. Míabe amegã amegãwo le wɔe, míabe nyɔnu gãgãwo le wɔe, míawo ɖeviwo ɖe leke mi la wɔ? Leke mi la wɔ? L'Afrique est en train de pleurer. L'Afrique est en train de pleurer. Aujourd'hui, les Blancs se moquent de nous. Ye État ma te wɔ nu ɖe kpekpe ado se na usine wo ko le mía gbɔa arrêté wo ne wogba nɔ sɔ nene be no ɖo ɖa míabe marché wo dzi o. Wòle akpɔ 18 ans via etrɔ zu métis vi. Alɔgodzi la wɔ ne si be amango ɖiɖi ene. Edzi la nɔ dzɔe la be tsɛ le bia. Voa dans 5 ans no kpɔ ɖevi wa ebe la wɔ ŋzizi nɔ. Ye ma gba na mi conseil ɖeka esrɔ̃nyewo. Wo ke zãna produit cosmétique wo, wozãna agent dépigmentant wa de kuku ŋgbana ɖu sukle o. Parce que la plupart des produits cosmétiques contiennent des hydroquinones sur le marché, contiennent des hydroquinones, je le dis bien, je le dis bien, ça contient des hydroquinones. Donc sur ce, arrêtez de prendre du sucre, parce que l'hydroquinone, c'est une matière très sucrée qui rentre directement dans le sang. Nos produits que nous passons sur la peau, ça rentre directement dans le sang. Et quand ça rentre dans le sang, ça provoque d'autres trucs là-bas que nous-mêmes, on n'arrive pas à voir avec nos yeux. Tu ne peux pas voir ça à l'œil nu, je suis désolé. Je suis désolé. Donc, comment on appelle? L'hydroquinone, c'est une matière sucrée. Et maman qui se réveille le matin dit, ah, je veux boire du thé. Il faut me faire du thé, je veux boire la bouillie. Tu mets sucre dedans, tu mets Milo, tu mets quoi dedans. Déjà, tu es en train d'envoyer du sucre à travers ta peau et tu es en train d'avaler encore du sucre à travers ta bouche. Tu vas vite mourir. La diabète là, ça prend aussi vite les gens qui se dépigmentent. Arrêtez le jeu, mes amis, arrêtez le jeu. Je vous en supplie. Les gens qui veulent ressembler aux blancs, arrêtez ça. Un Africain ne peut pas ressembler à un blanc. Notre grand frère, notre star, notre roi de la pop l'a fait. Ça ne l'a pas amené nulle part. Aujourd'hui, il est où? Paix à son âme. C'est mon idole à moi. Mais aujourd'hui, il est où? Chirurgie esthétique l'a détruit complètement. On ne peut pas être un être humain sur la terre et ressembler à un monstre. Je vous en supplie. D'accord, mes amis. Merci beaucoup. À bon entendeur. Salut.